أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، أما بعد. Уггар хьалха АллахӀ Далла хастам барехь хастам бо вай. Оцу АллахӀ Делера гӀо а леха вай, оцу АллахӀ Деле гечдар деха вай. Вай дегӀера мел дийлаш долчу къа долчу Ӏесачу, даккхий хилийла уьш, кегий хилийла, милла а долу Дела реза воцучу вайгара долуш долчу хӀуманна. Юха вай тешалла дан, АллахӀ Дела воцург кхин Дела ца хиларца, Иза цхьаъ хиларца, Шеца накъост воцуш хиларца. Юха вай тешалла дан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан лай хиларца, Делан элча хиларца, адамашка, жинашка бакъдолчу динул ислам кхайкхош ваийтина тӀаьххьара пайхамар хиларца тешалла дан вай. Цул тӀаьхьа уггар хьалха Ӏесачу сайн дегӀе а дан шуьга весет дан ас, оцу лекха волчу къинхетаме волчу Делах кхера а кхерарца, оцу лекха волчу Далла муьтӀахь хиларца. Бакъволу АллахӀ Дела Шех кхоьруш хилла болчу нахаца цхьаьна ву ас. Тахана вай дегӀаца уггар чӀогӀа къа деш йолу меже мила ю гуттар аьлча, мотт бу иза. Оцу матто нехан хьакъ хьарчадан, оцу матто Делан хьакъ хьарчадан, оцу матто шина сагана юкъе зулам дан. Иштта оцу маттех долуш долу вай ойла еш, ца еш долуш долчу къинах цхьа къа дуьйцур ду вай тахана Дала мукъалахь. Къазфул мухьсанат. Бусулба а волуш, я бусулба а йолуш, сагана, зудчунна тӀехьа, царна тӀехь ца даьлла долу кхоссар яр царна, цунах лаьцна. И кхоссар мацина хилла, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу хенахьа, цу заман чохь хилла болчу наха, цуьнан нанна Марьямина а йина хилла и кхоссар. Бусулба нехан Уммул-Муъминин хилла йолу Ӏайшатан, Дела реза хилла цунна, пайхамар хӀусамнана а йолуш йолу, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ хилла йолу Ӏайшатана а йина хилла наха и кхоссар. И кхоссар йинчул тӀаьхьа оцу Ӏайшатана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакр хӀусаме и дӀа а хьажийна, пайхамар цунах дӀа а къаьстина, 40 дийнахь бусе вай элчанна тӀедуссуш долу Къуръан саца а сецна, вахью саца а сецна, лаьтташ хилла, оцу хьокъехь хӀун ала техьа Дала Ӏазза ва Джалла, и Ӏайшат цӀанъеш хӀун ала техьа, и Ӏайшат харц ю техьа я и Ӏайшат бакъ ю техьа аьлла, хӀун кхоссар хилла? Цхьанхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна юххе болу, радияллаху Ӏанхум, цуьнан асхьабаш а овш, гӀазоте бахна хьабогӀучу заман чохьа, Ӏайшат дегӀана эгӀаз хилла бах, ну, дегӀ доккха долуш хилла иза, оцу эмкал тӀе беллуш до хилла цара. Хьала вайн кинош чу а гина, цхьа цӀа санна хӀума хилла оцу эмкал тӀехь. Цу чу и зударий чу а ховшабай, эмкало дӀай хьай бигаш хилла. Пайхамар йош, Ӏалайхиссалату вассалам, совцначу заман чохь массо а асхьабаш охьабиссина, шайн хӀума кхоллуш, ламаз оьцуш, шайн хьашт кхочушдеш хилла. Ӏайшат, Дела реза хилла цунна, юьстах яьлла хилла цхьанхьа. И дерриге а къеппал, и караван хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, Ӏайшат тӀе ю меттуш, и ю яц хаа ца луш, цуьнан эмкал хьалагӀаьттина, гена яьлла хилла. Пайхамар цхьа асхьаб хилла, пайхамар шен ял билгал а яьккхина волу. Оцу асхьабан тӀаьхьа вогӀучу заман чохьа, шен Ӏайшат юьстах яьлла хьаеначу заман чохьа къеппал дӀаяхна карийна цунна, цунах Хадижатас, цунна, Дела реза хилла цунна, коьртачу туьтеш хилла Ӏайшате. Шен оцу гӀуллакхана охьахайна, шен гӀуллакх деш яьлча, коьртачуьра туьтеш хада а хаьдда, овш хьалагуллуш хьийъелла хилла бах Ӏайшат. Оцу метте шен ден маьхча, Абу-Бакр маьхча юкъе а волуш, оцу наха, оцу пайхамар сийлахь волчу асхьабанний, Уммул-Муъминин хилла йолу Ӏайшатаний, царна кхоссар йина хилла. Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха и Ӏайшат цӀанъеш АллахӀ Дала 40 буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа Къуръан аят доссийна: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Доккха хӀума ду хӀара. Баккъала шаьш кхоссар йина хилла болуш, муъмин сагана я зудчунна тӀехь, цаьргара ца даьлла долуш, и къа далар бахьана долуш, я и къа даьлла аьлла, цхьа кхоссар йина хилла волчу сагана, لعنوا баха Дала, ша неӀалт аьлла царна, аш неӀалт олийла. في الدنيا والآخرة, дуьненахь, къематдийнахь неӀалт аьлла нах бу уьш. ХӀунда аьлча сагана даьхни тӀе кховдуш хила, сегсий тӀе кховдуш хила. И даьхни духадала йиш ю хьан, амма цу стеган сий хьан духадала йиш яц. Оцу стеган сий тӀекховдар бахьана долуш, тахана вай цхьаболчарна метта, йоӀера и тайпа долу хӀума даьллачу хенахь, йоӀ йий, лаьттах юьллу ша цӀанла. АллахӀ Далла гергахьа оцу йоӀана, кӀантана цхьабосса ду и къа. ЙоӀ я болх бича жоьжахати йоьдуш ю, кӀант ялсамане воьдуш ву аьлла дац. ЙоӀ мелча жоьжахати йоьдуш ю, кӀант мелча ялсамане йоьдуш ву аьлла дац. АллахӀ Далла гергахь ший и цхьабосса ду аша. Далла гергахь жоьпалла цхьабосса дала деза цу шиммо. في الدنيا والآخرة, дуьненахь, къематдийнахь неӀалт ала иштта царна, неӀалт аьлла бу шуна уьш, боху АллахӀ Дала. ولهم عذاب عظيم, доккха хилла долу, лазош долу, онда долу, чӀогӀа долу Ӏазап хир ду царна. Кхечу аят чохь боху Дала Ӏазза ва Джалла: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Бакъволу цхьаммо цхьа кхоссар йича, окху кӀантера я болх баьлла, олуш там беца, я зина долу къа даьлла, я йоӀера я болх баьлла аьлча, цул тӀаьхьа хьавала виъ теш воцуш волчу стагана 80-ш тохийла аша царна. Кхин ша дуьнен чу йоккхучу заман чохьа, я зуда ялочу метте тешал магош вац и саг, я мах бечу метте тешал магош вац иза, я весет яздочу тешал магош вац иза, цхьана меттехьа тешалле къобал ма дайла аша цунах аьлла. Имам Малик волчу заман чохь, сийлахь йолчу, нуьре йолчу Мединатехь, цхьа зуда кхелхина хилла, и зуда лийчош цхьа зуда хилла. Оцу зуда лийчош заман чохьа оцу зудчо аьлла хилла: «Делахь, хьайн дегӀаца ма дуккха а къа дина хиллера хьо», – аьлла. И дагӀанти куьг хьокхуш хьайогӀучу заман чохьа оцу зудчун куьг а, оцу еллачу зудчун дакъа тӀе кхетта, тӀелетта и куьг. Хьадолуш ца хилла. Оцу Мединатехь чохь болу Ӏелам нах хьагулла а белла, цхьаболчара аьлла, оцу дакъан тӀера чӀор доккхуш хьадаккха деза и куьг аьлла. Вукху Ӏелам наха аьлла: «ХӀан-хӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа сийсаз ма де, эшча ма даккха», – аьлла, вай и куьг хьадаккха бакъо яц. А дакъа хьада. Вукхара оцу куьг тӀера чӀоьра царна хьадаккха деза иза. «لا ضرر ولا ضرار», аьлла элчано, шаьш зе ма дайла аш, шайгара кхечунна зе ма хилайтайла аш, вай дийна волчу стагана зе далайта. Оцу юккъе а Ӏелам нах, и Делан гергара нах къовсаме бевллачу заман чохьа, цхьаммо дагатесна царна имам Малик валийча хӀун дара техьа вай кхуза аьлла. Имам Малик мазхӀаб да ву иза, воккха Ӏелам саг ву иза, Делан гергара саг ву иза, и имам Малик чу валийна. Чу валийна заман чохьа имам Маликс аьлла: «ХӀун элира ахь?» – аьлла оцу зудчуьнга. «ХӀан, ша хӀумма ца элира цунна». ШолгӀачу оха вистхилира боху имам Малик: «ХӀун элира ахь оцу зудчунах лаьцна?» – аьлла. ШолгӀа хӀумма ца элира ша. КхоалгӀа тӀечойхира боху имам Малик. «ХӀун элира боху ша хьоьга хьаала?» – аьлла. «Иштта хьайн дегӀаца ма дуккха а къа динера хьо», – аьлла элира ша. ТӀаккха имам Маликс элира боху оцу Мединате чохь волчу къедане: «Хьавола, цо динарг харц тешалла ду, оцу харц тешаллан цунна йогӀуш йолу 90 гӀаж, 80 гӀаж дӀатоха, и куьг хьадаьгна ду хьуна», – аьлла. И 90 йолу гӀаж цу зудчун дегӀах кхеттачул тӀаьхьа иза хьаделира боху и куьг. АллахӀ Далла гергахьа вай ойла а ца еш, вай матте цхьанхьа гӀовш, пхьоьхане гӀовш кхаьччи, кӀантана хьо къехь ала вай, йоӀ хьо къехь ала вай, зудчун хьо къехь ала вай. Амма вай и аларх дӀа ца тоьа, АллахӀ Далла гергахьа вай хьокъал хуьлуш бу. Вайн 90 гӀаж шарӀ пачхьалкхе лаьттачалахь вай виъ теш вац хьавала везаш, и 90 гӀаж тохийта езаш бу вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «اجتنبوا السبع الموبقات», аьлла, ворхӀ къинах ларлойла шу. ВорхӀ къинах гена довлийла шу. ЦӀе йогӀучу хенахь шу довдиг ма даре. Хи чу хьаьддачу хенахь шу довдиг ма даре. Хьараяьлла сарахь чу йогӀучу хенахь цунах шу довдиг ма даре, окху ворхӀ къинах довдийла шу аьлла. Царех цхьаъ ду хӀара قذف المحصنات. تارك الصلاة، مانع الزكاة, ламаз дитина хила волу саг, закат шен даьхни гӀовшах а кхетта шаренга а даьлла дӀа ца луш хила волу саг, бозбулчаллах тешна волу саг, ненас-деца вон хила волу саг, царех цхьаъ ду хӀара, оцу ворхӀанех цхьа къа ду хӀара. Стеган сийнах кховдуш ду хӀара. Тоба дар хьокъехь лаьтташ, тоба кхаа биъ беркамаца бу, кхо беркам лайний, даллаций бу. Тоба дар, дохковалар, кхин оцу къине юха ца верзар. Иштта шина лайна юкъехь бу, вайна юкъехь бу биъ беркам. Нагахь санна цхьана сагана хьокъехь ахь хӀума аьлла, дохковалар. Цунах хьайна Деле гечдар дерзар, Деле верзар. Цул тӀаьхьа дерг и саг хьайна къинтӀера ваккхар. Ахь дӀадийций шуьшинна юкъе мостагӀчул девлла алсам даг делахь, кӀеззиг дӀа а хьахдай, я ас иштта хьаш доцург дийцинера, цхьанхьа гӀовш кхаьччера суна къинтӀера валахьара хьо. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: ТӀаккха хьан веначу заман чохь оцу къематдийнахь шен ламазаца хьан вогӀур ву иза, шен мархаца вогӀург ву, закатаца вогӀург ву, амма цо нахана тӀехь харц цӀе йийцинехь, я оцу нахана вон дерг динехь, я оцу сагана зулам динехь, я цуьнан даьхнина тӀекхойдинехь, я цуьнан сийна тӀекхойдинехь, и дерриге а хӀума духадерзо деза цунна. Оккхулахь кхунах лаьцна я болх элира: «ДӀало хьайн ламаз», аьлла, шен ламазаш цунна дӀалург ду цо. Кхечун марха дӀалург ду вай, Дала лардойла вай о муфлис, о банкрот хиларх. Ламаз дӀалург ду цо, закат дӀалург ду цо, хьаьж дӀалург ду цо, шен дика хилла йолу Ӏамал дӀалург ю. Кхин дӀаяла йо йоцучу Ӏамал хьалла тӀехьа биссина кхин а нехан йоккха очередь хилча хӀун дерг ду цо? Церан къинойн мохь шена тӀе а кхийсаш, церан къинош шена тӀе а кхийсаш, ألقي في النار аьлла Элчано. Жоьжахати кхуссур ву иза, Дала лардойла вай. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Цхьа бусулба саг вукху бусулба сагана маьрша хирг ву аьлла. Тешаме хирг ву иза аьлла. ПаргӀат хирг ву иза аьлла. Цуьнан маттах, цуьнан куьгах. Кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قذف المحصنات بالزنا أقيم عليه الحد يوم القيامة إلا أن يكون كما قال». ХӀара хьадис муьлхха долчу хӀуманна юкъахь ду. Нагахь санна, Ӏелам наха бах, окху хьадисан шарх дечу хенахь, цхьана сагана хӀума лачкъийна аьлча, и лачкъийна вецахь, къематдийнахь и лачкъийна волчу даржехь хьалагӀаттор ву хьо. Я цхьана сагана малар мелла цо, я кхидерг дина цо, я цхьа Ӏасаллех вон дерг дина цо аьлла, и хӀума цунна билгал а даьккхина хилла волу сага, цо и дина децахь. Нагахь санна цо къаьркъа мелла и дохко вала тоба дан а цо, АллахӀ Дала гечдо цунна. Далле а, оцу лайне юкъа шинне хьакъ делла ду иза. Амма ахь цунах лаьцна дийцинарг бахьана долуш, къематдийнахь и санна хьалагӀаттор ву хьо. Дала лардойла вай цунах. Дала гена дохийла вай цунах. Дала Ша даздина дайтинчу сийдолчу Къуръан чу аьлла: бакъволу цхьа нах, цхьа цатам бахь, я кхидолчу хӀуманца, цаьргара даьлла доцуш долу, цара дина доцуш долу хӀума, и дина ала аьлла, и нахала даьккхина хилла волу сагана, харц цӀе кхоьллина хилла волчу сагана гӀаттор ма ву иза, доккха къа а ма ду цо деш дерг. Имам ШафиӀ волчу веара бах цхьа къонах. Веначу хенахь имам ШафиӀига элира бах цо: «Я имам, аьлла, хӀей имам, бакъволу цхьана сага хьох лаьцна иштта цхьа къамел дира», аьлча, имам ШафиӀа суо аьлла цуьнга: «Вай белахь тур топ даьккхина, а вера сох лаьцна къамел дан аьлла арабовлу бер». Суо аьлла, цо бакъдерг дийцинехь, эладиттахьаш вена хьо. Цо дийцина доцуш хьайгара дийцаш велахь, бухтан ду ахь, харц цӀе а ю ахь кхуллуш ерг. Ший и а доккхачу къинойх къа а ду хьуна, тоба а дай дохко ваьллахь хьо аьлла. غفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.